Nenw yw Ale Jones a fi'n reolwr gyfarwyddwr ar gwmni cyfieithu Cymen. Ni'n delio gyda cyfieithu testun, sef jyst cyfieithu llythyrau, papurach, tudalennau gwe, popeth fel yna. Ond ni hefyd yn gwneud cyfieithu ar y pryd hefyd, sef pan mae rhywun yn mynd i gyfarfod a mae rhywun yn cyfrannu'n Gymraeg a wedyn mae dyn ni gyfieithydd a mae pobl yn gwrando trwy glistfonau. Mae rhaid gweud ni'n delio gyda pob math o bobl o'r sector gwirfoddol i'r sector cyhoeddus. Hefyd, ni'n gwneud tipyn o waith gyda y sector preifat, sef gyda Microsoft. Ni wedi arbenigo mewn cyfieithu meddalwedd. Erbyn hyn, mae rhywun yn gallu cael Microsoft, rhaglenni Microsoft i gyd trwy gyfrwng y Gymraeg. Mae hwnnw wastad yn her, achos mae rhywun yn goffo meddwl am fathu termau newydd a mathau pan mae rhywun yn gweld rhywbeth ar y sgrin. Mae rhaid i fe olygu rhywbeth. Cymen cael ei sefydlu rhyw dros 5 mlynedd ar 20 nôl. A wedyn wnaethon ni, fi a partner busnes Manon Cadwaladr, wnaethon ni brynu'r cwmni wrth cyfarwyddwyr blaenorol nôl yn 2007. Mae rhaid gweud, ni wedi bod yn lwcus iawn, mae'r cwmni wedi mynd, wedi datblygu'n dda a i ni erbyn hyn mae rhyw 4 ar 15 o aelodau staff. Ond ni hefyd yn gweithio gyda lot o gyfieithwyr llawrydd ar hyd a lled Cymru. Achos naturiol mae cyfieithu yn faes le mae pobl yn gallu jyst bod tu ôl i gyfrifiadur yn rwle, le bynnag sy'n gyfleus a'n gyfforddus iddyn nhw. I ni wedi cael lot o help a lot o gymorth a Busnes Cymru. Mae polisïau a fel polisïau staff, oedd hyn i gyd yn newydd i ni pan wnaethon ni ddechrau. Ni wedi cael help mwyn sefydlu llawlyfr cwmni, llawlyfr staff, yr holl bolisïau, adnoddau dynol a bethach. A hynny gyd trwy gyfrwng y Gymraeg wrth gwrs. Mae pawb yn dymlaen yn dda fel tîm o staff. I ni'n trio creu awyrgylch braf yn y swyddfa. I ni'n trio cynnig polisïau gweithio hyblyg a wnaethon ni symud i'r swyddfa hyn tua 2 flynedd nôl erbyn hyn. Yn teimlo'n hirach, ond wnaethon ni brynu'r adeilad hen swyddfa'r heddlu yn Gaernarfon. I ni'n ddiolchgar iawn, wnaethon ni gael lot o waith a lot o gymorth a Busnes Cymru i wneud adolygiadau o'n tendre ni. Sef bod ni'n cael unigolyn yn dod mewn o Busnes Cymru i edrych ar yn proses ni o ran llenwi tendre a beth o'n ni'n rhoi mewn yn y tendre, a bod nhw wedyn yn rhoi arfarniad a'n rhoi edrych arno fe a beirniadu fe fel pe bydden nhw yn beirniadu tender i hunain. Wedyn oedd hwnna'n wasanaeth gwerthfawr iawn i ni, achos oedd rhywun yn cael y persbectif o ochr arall hefyd wedyn. Mae hynny wedi bod yn helpu ni hefyd. Allwn ni ddim troi'n cefnau a gweud na, i ni ddim eisiau peiriannau cyfieithu, i ni ddim eisiau cofau cyfieithu. Mae rhaid cymryd y pethau hyn a'i defnyddio nhw bydd y gwasanaeth cyfieithu. I ni'n teimlo'n gryf, un o'r cwmnïau cyntaf i sefydlu cof cyfieithu, a hynny nôl yn flwyddyn 2000. I ni wedi bod yn edrych ar peiriannau cyfieithu a treol cyfuno hynny gyda cof cyfieithu. Beth sy'n bwysig yw bod ni'n defnyddio nhw i helpu ni fel busnes mwyn i ni gallu helpu wedyn y sefydliadau ni'n darparu gwasanaeth ar ei gyfer. Achos yn naturiol bydden ni eisiau bod popeth yn holl deunyddiau mewnol ni ar gael yn Gymraeg. Fel ni'n gweud, ni'n gwneud tipyn o waith cyfieithu meddalwedd, a mae hynny'n cynnwys apiau a rhaglenni rhyngwyneb sgrin fath o beth yna fe. Wedyn, a mae lot o gyrff dyddi hyn yn defnyddio systemau ar-lein ar gyfer adnoddau dynol enghraifft gwaith i hunan. Achos mae cyfieithu'n gallu bod yn jobyn unig iawn fath o beth pan mae rhywun yn palu trwy'r ddogfen hirfaith, ond o fod mewn awyrgylch swyddfa, mae rhywun yn gallu rhannu syniadau a twlu cyfeithiadau nôl ymlaen a fel profi pethau. Mae'n help bod rhywun yn gallu gweithio o rywle, ond ni hefyd yn teimlo bod e'n bwysig bod ni'n gallu bod mewn swyddfa